Jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon anèko bâdâ Ka' Suri. Bellung polo. Dâmma mina rola. Boh. Maksudku kok mè' rantai, Pak, bârâmma awana? Calon karja nèko bulân 9 tangghâl 7. Karjana dâr tekka'a hajat. Pajhârna, pajhârna. Karjana dâr tekka'a hajat. Ka' Suri. Dina Suri kènè' ko' ta' so-kaso, akarja dâr tekka'a hajat. Akarja dâr tekka'a hajat sè ghânthong. Padâ pojhi areng-sareng. Dina Suri madâtengnga ghânèka najâgâ dhâddhi bi' ko'. Persatuanna ta' so-kaso, anèka ma' ta' so-kaso. Dina Suri ta' so-kaso, pangghungnga andi'na dhibi', najâgâ andi'na dhibi'. Karjana dâr tekka'a hajat. Sakanca èatorana longso Suri. Pancasona. Dina Suri sè akarja, oh, ta' so-kaso persatuanna. Ghânèka Ansuri sè èkoca' bos pangghung, bos pangghung putri karaton. Atas nama nèko Saidon. Anèko sè sangkorèyang Ahmuyani. Dina Saidon sangkorèyang sakti, Lè'. Apolong bân ta' so-kaso, Ridwan Panglimana ta' so-kaso. Mon anèka Ka' Suri, nangghâ' putri sastria Suro. Ngatorè selamat datang, longghu larès, wa' jagu jalan. Bilâ jagu jalan, Dirno tantona pimpinan moda. Sahrawan. Putri sastria dari malam kasihan, wa' panotopan cahaya famili. Ta' so-kaso. Bilâ moyo calon DPR jagu jalan. Duri. Bilâ para' dâpa' bâktona Suri. Sènga' Rasuki Dharma Wijaya berri'i kabhâr. Kaulâ mana labân Suro. Tetep, Pak Suro. Napè polè rang-rang tèdung padâ alongghu. Bilâ rang-rang tèdung jagu jalan, longghu larès. Mayu bâ'na, lu. Meddhâ' sampo pandu'ana, anèka ca-kanca pancasona. Bân marè ta' marè. Bân marè ta' marè. Nur Salam. Wa' Nur Salam. Karjana Suri terep tekka'a hajat. Amin. Ter salamet tadâ' coco ponapa Suri. Bilâ Suri akarjâ'â Nur Salam atas nama ta' so-kaso, abos panggung. Ngèrèng sampo pandu'ana Ka' Ridwan, pandu'ana. Salèng sambung du'aaghi, du'aaghi. Akarjâ Om Sigit. Sèyang bân malem èkalèn-alèn. Pajhât kaulâ lambâ' pon sè ngèdhing. Bâ'na ta' ka' narèma èbuwân, jhâ' la ngabi' 100.000 bân Ridwan bu palang rèya. Bâ'na, lu. 80. Dina bâ'na. Jârèya 80 kèya. Bâ'na ko' èbâjâr apa, Mas Rong Ijo? 80. 2.000, ngo'. 80, Kè. Bu, ella sè pirutonganna, Bu. 80 dâri bâbâ, Is. Iyâ, Pak. Bilâ è attas 20, è. 80, Kè. Maksodda engko' 80 ngèjhung dâri bâbâ. Mon terro ka 80, ka bâbâ polè. Mon terro dâri 80 bâ'na apa engko' ka nyèyor lu? Nalpè' ka nyèyor. Iyâ, iyâlah, mari. Èkarajâ Ka' Suri. Iyâ, Lè'. Bulân 10. Iyâ, Lè' Mis. Akarajâ'â bulân 9, tantona ma' tangghâl 7. Nah. Arowa cocok 20. Nangghâ' andi'na dhibi'. Panggung andi'na dhibi'. Ghunong ghuna bidayang sayanganna. Najogân andi'na dhibi'. Nangghâ'â Putri Sania Ka' Suri. Yè. Ghânèka angsuri sè akarjâ'â. Ka' Saèdan Sangkuriang pon padâ nyaksè'è. Persatuan anèka ta' so-kaso. Alopolong rowa bân Sangkuriang Ka' Saèdan. Mon anèka soro bâdâ Walid Mira. Jago jalan padâ ngèrèm. Iyâ, anèka jago jalan padâ ngèrèm, ma' padâ ngèrèm. Bilâ Suryati. Yuk, kita pikir-pikiran. Apa sapanggung? Mon anèka sanoto padâ long-polong. Napè polè Akhir Jaya, Pak Atmo jhughân ngèrèm. Wa' bâdâ dongan. Ure, marè ngèrèm. Walid Mira jhughân ngatorè selamat datang. Putri. Sanoto padâ ngèrèm Suryati. Selamat datang, Walid Mira. Longghu laris, longghu laris, rang-rang tèdung. Mon anèka, Lè', bâdâ Ridwan. Panglimana ta' so-kaso. 80. Persatuanna ta' so-kaso. Bersama Hotri, Napè polè jhughân Sangkuriang. Jago jalan nèko padâ akompol. Bilâ Ka' Suri sè calon karanja, tangghâl 7 bulân 9, 2022. Taon Masehi bulâ ta' tao. Kaator dâ' kaatemmo pancasona yatorana longghu. Mator sakalangkong jhughân, ta' soka sokong langkong, sang Kuryang Sakti.